Ladak lake Langmang Ronghang aghat lo. Kedamtang tame neli ni lodep aphan langpodet adim lo, non ta jo karnuk sokoli. Hat e non arni la-an keso ta jo. Ekdom jo. Clean oipon, oipon pok lo. Hala chek amam. Halaso chek aphangsi tovar klithip lo. Halaso chek ta tovar klithip lo, anke dak abang ke langtui thip lo. Abi karnuk sokoli la arje si dokok lo, non tovar along si arje si dokok lo. Lasi kedamtang tame ne CEM, Education EM along sitame neli dolong kehang adim lo. Keduk nei kesung nei adim lo. Monit ta kethi adim lo dak. Tovar helat ipin ya. La tovar tame arnisi alang athe arve kethe. Arnisi arve kethe ong pen ajok. Jo padap ham hepin pen ajoksi. La nelitum Dipluso Langmang Ronghang lapen Basa Phangcho arong lapen Pratap Singna arong kachelat tovar. Lake thepai nang-englem thip lo jo. Tovar avedet lo. An arni so ta kreng ipin lo jo. Lake Dipluso kedam atovar jo. Pini sorkar ahin pen kedamtang anta tovar kebonai pipe apot. Pini council kachari atum ta kelangle pen apot. Ali tovar kebonai pipe pen apotsi. Lapu-an jo kedam anta damno set jo. Dipluso anat kedam atovar ke ladak Thedong alang aghat along sitame. Lang kethe parpik pen ajok laso akarvar along pen tame non ke pabeng pet lo jo. Bai ta dam athai avelo. Monit ma monit an avelo. Lasi non kevangjilang arni ahithi abang ke Dipluso arat abang ke bike pen chenglok, gari pen chenglok, hormu hortar tame alangtum chepon imo avelo. Langtha lake jo, tovar amatsi avelo jo. Dak Thedong alang lo ho, dak karvar kedet adim si dak kedong jo. Avepin jo ke. Dipluso arat atum abang ke bike pen, gari pen, kai ason thak hormu hortar keponji abang ke adim atovar amatsi avelo. Lalo, lake Dipluso kedam atovar non ke lang non adhua kethe pen amatsi pavedet lo. Lake Phelang aram pu aghat along lo. Tovar avelo jo. Bike amatsi mo kedam dolo. Tovar pheleng laplo jo. Langphur laplo jo. Arlong varo avelo lake PWD ali mati hodi. Lake PWD atum tovar nangselam nangpo council pen. Nangselam pi nangpo lake Dipluso arat aphan. Non botol misai lo mati ho. Di borwa kedunji aphan ke kopulo jo. Keso un-e menmen do tahai. Tovar avepin ta nangchelangle pin jo. Media atum aphan ta nangtoi te. Langtha tovar heno pin. Dam amatsi damno lahai ke tovar lo mati lake adi lake. Jo. Heno pin lo jo, langbung lo konat lo kedam pon ke. Hala pon along som. Pule pu thepai habit. Tovar kedam duk sopo, non kevangji pen ahithi abang ke, Dipluso arat abang ke. Dak ke, Vophong rong nangle dokdok, Bronson aghat pulo ho. Kedamtang tame ladak ke RCC adolong pipo pusi, grant etlo pulo, tender long etlo pulo seta pini aningkan hini kethom lo tame pini anta chunche. Non abang ke abatai tere lang athe si Dipluso Dadhora arat kedam atovar abang ke nanglar bomlo, langphur pi bomlo. Non abang ke kedamtang ke lasi bai pahat pho laing dai hik mate ho ladam. Non abang ke ladak ta har nukrung long ke hapu kapji aphan. Pu an pakek nangpo ho jo. Konat along ke tovar kemeji lapu ke ho. Dak ke kharnukso lelo, non ke tovar avelo. Dolong ta pipe. Election ta hai bom. Dipluso Dadhora arat atum aphan ke pusi palu bomlo. Kipu ke ladak ke RCC adolong tender palong etlo pulo. Engineer ta vangsi, arnisi nini, kopi pilone adhup dhona nangkai thap lo kecheng boblo bunong pacho bai detlo. Laso adolong konat lone non abang ke. Lasi chitherak tha je dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen dak Education EM Richard Tokbi. Dipluso Dadhora arat aphan laso si abatai batai kapacho bai. Non Dipluso arat atum kroiji lang ma. Matha tha. Non konat lo lang haji jo. Jo. Ana lang harnuk lapen hadak pata nangtum aphan nangpachinipo dei. Jo lapu-an si tovar vang nangpo jo. Jo pu-an si hat nangpo jo. Ansi pu dam nangpo jo. Jo. Konat along ke tovar meji lasi non kevangji an Shonibar ahithi abang ke. Diphu so ta dora rat atum ke kedang vang duk sopji. Bike konat pen lo vang paponji. Gari konat pen lo ma paponji. Jo. Arlong ta si arlong lo, dam asa thai avelo yo. Yo, dam athai avelo. Pini Education EM Richard Tokbi chitherak tha Diphu so arat lapen adora rat aphan. Pini alang kachinghon dolo ma. Kedam ta ana dak jongsi hala kegrant tang ateng me jongsi RC adolong PLO pusonte kopi lonte non ason lang athe kesung kepho apot dak tovar le pheleng et non, Langphan et non, arlong koi sole boi sok non. Dolong dokok mati angsong. Ta non ma so dolong ta konat le terek phit. Pacho bai ta chongthudet. Non ako MEC election abang ke nangpahai non ako. Dolong abang ke lake grant etlo longpo pulepo. World Bank pensi non abang ke tangka dolong a-bank pensi sponsor po pulepo. Non ke World Bank pen kadam si tangka vedetlo pulo lake, chirui phelo pulo. Next longpo pulo. Komantu akai lo la. Bonta rat Diphu so arat atum ke dukbomlo, non jo arlong koi so var thiplo, konatlo kedam athai dopo jo. Konatlo kardi kapet, non amat bortoman ningve ningdap jongsi keso dokok, kesung dokok pulote. Arosomar keso punon, pirthe ajat keso punon, kopulo kachevanji. Lasi reng un-elo ta dora rat pen Diphu so arat atum non batai batai BJP sorkar atum chongthui abang ke. Jo langtha. Konatlo kedam athai doji jo. Konatlo kepon athai doji. Arlong koi so var het. Nalo lasi, jeman hem kalukson, jeman sok hidi kalukson. To lake BJP sorkar le lang apathe kalilo he, setame joi ke joi van jongsi pi pusonte lahai alang pen kesung selo ta dora Diphu so arat lapen kecharli student atum langtha. Kaike mata keng-ok kachiplok lo, ketap kecham lo. Langtha. Nalo. Education EM Richard Tokbi chitherak tha dei. Non abang MEC election kopilo nangkaningjeji. Langtha.